Чӑваш Енре тараватлӑ ӑстасем конкурс вӗҫленчӗ. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ 130 ытла хастар туризм аталанӑвӗнчи ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ, хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлерӗҫ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ ӗнтӗ. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ку конкурса Илья Давыдов иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр финала тухма тивӗҫнӗ. Кӑҫал вӑл Севастопольти истори ҫул ҫӳревӗ проектпа паллаштарчӗ. Стартап тата туризмри ҫӗнӗ шухӑш енӗпе вӑл кӑҫал та мала тухрӗ. Севастопольти салтаксене вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрти салтак тумне тӑхӑнтартса истори квестне ярасшӑн вӑл. Рушания Минуллина та ҫак номинацирех ҫӗнтернӗ. Вӑл «Никама паллӑ мар Тутарстан» проекта хӳтӗлерӗ. Ҫул ҫӳреве тухакансем Тутарстана ытларах чухне Хусан хулипе ҫеҫ ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ку шухӑша тӗпрен улӑштарасшӑн ҫак маттур пике. Ростовра та пӗрремӗш Петӗр патша ҫулӗпе туризм маршручӗ хута каймалла. Ку проекта Евгений Анисимов хатӗрленӗ. Тараватлӑ ӑстасем конкурса вӑл пӗрремӗш хут хутшӑнать пулин те ҫӗнтерме пултарнӑшӑн питӗ савӑнчӗ. Ҫурма финала 50 проект суйласа илчӗҫ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Кӗркунне ӑмӑртуҫӑсем финалта тепре тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Игорь Зверев.